Meddyliwch, beth mae dathlu yn golygu I chi? Mae gan bawb rhywbeth I ddathlu yn ei bywydau pe bain rhywbeth bach neu'n rhywbeth mawr. Mae bywyd ei hun yn rhywbeth I ddathlu. Mae dau air pwysig yn sefyll allan I ni pan rydym yn feddwl am ddathlu, sef cariad a hapusrwydd, ac felly rydym wedi penderfynu creu dawns sy'n dangos y ddau beth yma yn dod at ei gilydd. Mae heddiw yn ddiwrnod llawn ddathlu I ddau, a fedrwch chi clywed y clychau? Boneddigion a boneddigesau. Mae'n amser am y ddawns gyntaf. Gadewch I ni groesawu'r cwbl hapus. Da fy llaw, da fy ngalon I, aw na